yang ikut ke sawah. Halo, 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 halo. Cepat sini. Halo. Kasih. Cepat. Makan nah. Terus jalan. Cepat. Cuts, halo. Kurungan ayam. Kurungan ayam. Sini. Jangan. Kurang ayam. Senang dia. Lu senang. Lagi baru pertama kali melihat pemandangan sawah. Dia lu melihat ini sih orang betanjang. Jalurnya pintar. Sebentar lagi sampai. Itu ada. Jalan ke sawah. Banyak tahu beli kayak kalau ada miringnya lagi. Galuh melihat ini tanjangan galuh. Gimana tardaknya? Ini kah? Galuh sudah sampai. Sampai dah. Galuh menaradak lo ya. Menaradak cabut. Menaradak dulu. Cabut taradak. Cuh. Nah, makan dulu. Ini besar makanannya. Oh, karingnya ada. Itu
lucu ya. Menjinguknya. Anjing. Halo. Oke lo. Jingok kurang aja lo. Halo. Ini Galuh lagi liatin emaknya, lagi cabut teradak. Nah, nyaman nga isok ko tanjang aja. Sebelah pahabat seorang. Habis riget li tangan ya, ano awak li. Mandi ya nak. Mandi hari Jumat. Lapajun leh. Ada mau umanya tuh saya bergaya. Atau orangnya adiknya dibawa. Adingnya penggaya. Biasa ya nak. Syuting biasa. Ini agak Galuh lagi bernaung. Harinya mulai panas. Masuk ke dalam. Kita di sini main orang. Wah. Ini aja. Aku udah nak ngalih narai. Emang kuda tangakan buahnya di benua, bah. Ba orang jadi hilir murah-murah aja. Iya. 60 aja orang di naruh pada makan. Dihilir di daerah mana Jati itu. Gawiannya nangkaina. Wah. Teradak aja we tinggal di tengah jalur tuh ada bawakan pulang. Ada kayak seorang kucuk-kucuk ngambil pulang. Cari sajur jalan tuh di bawah. Ya bibit. Seorang kecubur ngambil pak. Ada kebuhannya di hakun aja. Tanpa berdaya hari satu tuh. Tadi. Larangan upah. Kada berbedai lo nanuknya. Orang tinggal di ora juga. Iya. Aku ditamakan buan bandang pak. Burungan lu bunyi jam 1 tuh. Habis samdali. Habis sambil anu tuh kita berdua ha, talu ha. Namanya tuh. Denang anu. Ibing anu maangkat saurang. Kada tulung manulung nih jakuna. Emang aku jabut taradak ada ini indah di umpainya di bibit yakan. Sambil nunggu-nunggu. Ini nyaman nasinya. Ini apa nih ya? Isukan.
Tuan larang dijual. Hendak berjual teh. Beres larangannya ha. Di Banjar aja punya Alpi ada pas kada beberes nak pemasakan 16 nukar. Yan loko. Cuma aja sidin ha. Asa kehilangan sidin. Hehe. Harga 16. 10 kilo kah 16 lah. Salitar. Mak lah nggak selitar. Dia pang. Oh, makanya jurang bares larang. 16.000 seliter lah. Cak aku kemengat bat nanu papadan haji jakuan lo kuli. Nanu jasa mun ada aja makakila dinga aja nanu baban nih jangan ada dijual aja pelarang Kita kini sini aja. 12.000 tuh larang banget Han. seliter. Nah ini bares ampari gitu 10 salitar. Iya, pergi siam. Nah, siam maginannya Berapa kah siam sana? siam tahu amunang siam Banjar larang Bukan loh, selesai. Nah, ijal nih, ijal anak ancah. Ijal ancah. Kebun lombok. Sarang gunung walet tuh. Sarang gunung 1, 2, 3, 4, 5. Oh, di sana ada lagi nah. 6, 7.
8, 9 yang terlihat sarang burung walet berada di Sewawaker tuh.